Floyd Mayweather Jr. a bet 10.4 miyon dollar cu Denver Broncos ta gana Super Bowl diadomingo awor. Nevada Gambling a pone e transaccion riba nan cuenta di Twitter. No ta prome biaha cu Money Man ta haci betnan grandi. Final di NBA, Money Man a bet 6 miyon cu Heat ta gana y a logra coba 11 miyon dollar. Well, ami cu Ronnie ta bay bet 10 dollar riba Seattle. Laga Money Man bet su 10 miyon pa nos cobra por ciento fi Jackie. Y interes pa siña Jiu-Jitsu ta creciendo den e muchanan. Na Dojo Boyé mas y mas mucha ta yegando pa train Jiu-Jitsu. Aunke cu Jiu-Jitsu no ta mucho conoci, Chris Arends ta satisfecho mirando cu tur dia ta yega caranan nobo pa train. Nos tin e klas gesplits den muchanan hopi nobo cu ta bin, anto muchanan un tiki mas avansa caba cu tin diferente aña ta bezig train Jiu-Jitsu caba. Ke mi bo ta mira tòg e mas mucha ta bien serka kada biaha? Sí, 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 animo t'ei, ke kone, pero djis ku e spòrt ta relativamente nobo aki na Aruba, dus ku un tiki mas promoshon, ku un tiki mas dus eksplosie eigenlijk di jiu-jitsu ke kone na Aruba, nos por haya tiki mas hende pa bin train kinan na Dojo Boyé. Ora bo konsegui e chikitonan ku ta bin nobo nobo, bo ta hasi mas wega ku nan? Sí, korekto. Nos ta den un spelende wijs eigenlijk, nos ta introdusí jiu-jitsu na nan. Pasobra si bo bai muchu ku regla, muchu téknika ke kone, ta un tiki difísil pa nan kapt'é di bia. Dus spelende wijs nos ta bai pa nan kapta e téknika e ora di jiu-jitsu. E chikitunan ei ta tin e smak, nan ta kapt'é manera mi ta mira nan ei? Sí, bo ta wak e mesora ku tin tin un ta gusta bringa mas hopi ku otro, tin di nan ta mas shy ku otro, pero ku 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 mas tempu entrenando nan ta haña un tiki mas confidence tambe den nan mes. Pa nan por sigui tene jiu-jitsu ora, no? I esunnan ku ya tin un par di tempu bezig ta bai na un otro kategoria, bo tin otro persona ta yuda bo tambe, no? Sí, awor ki mi tin Abdullah Alomari ku ta yudando mi, pasobra manera bo wak e grupo a bira mas grandi, dus asina nos por pone mas atenshon na un grupo mas chikitu di muchanan, dus ami kuné huntu kuné ta dunando lès akinan. Sí, sí, i e parti ei ta bai bon tambe, esnan mas grandi? Ablief? E parti, esnan mas grandi ta bai bon tambe? Sí, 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 esunnan mas grandi ta bai hopi mas mihó, pasobra nan ta mas zelfstandig tambe, dus e ora bo tin un grupo un tiki mas grandi e ora, Pa un instructor e ora cu ta duna les, pasobra nan a cuminsa capta jiu-jitsu caba, dus e ora ta bay un tiki mas lie y nan ta mas zelfstandig e ora tambe. Esai ta e muchanan cu ta train jiu-jitsu.